Dinah engko' makè ta' kowat mellè kalambhi anyar tellasan. Dinah engko' makè ta' ngakan nyaman. Sè pentèng tang ana' marè asakola bân marè mondhuk. Atellas ongghu kènè', Kè. Makè lebbâ ngoca', "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar." Nèka bhunga ongghu. Iyâ, atanya ka bâ'ân, yu. Makè 2 juta ta' cokop mon atanya ka bâ'ân, yu. Yâ, kèra kan ko' ta' tao. Yâ, mon dâlâ bân rèng sabhârângnga. Ghi' perawatan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus ajunan sè molja Kiai Zaini Abdussalam, sè malar moghâ beliau senantiasa diberikan kesehatan, malar moghâ èparèngana barokah omor, malar moghâ lembaga pendidikan è ka'dinto semakin makmur, semakin èparèngè barokah. Sè molja Hadratal Mukarram Kiai Mahfud Ahsan, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Kepala desa beserta sadhâjâ aparatur sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè molja sadhâjâ pejabat pemerintah yang lain dari Forkopimcam, ghi. Sè molja sadhâjâ pejabat sè laèn dari Kapolsek, Danramil atau yang mewakili, Bhabinkamtibmas sareng Babinsa, ajunan bapa', ajunan èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Ta' mènabi panjang lebar, ta' mènabi pertama-tama, kedua-kedua, la cè' malemma. Ghulâ sè tè'-dântè'an molaè ghellâ'. Ghulâ molaè maghrib adântè', marè isya adântè', ghulâ ngadântè' telpon dâri ka'dinto. Ternyata mèntana pokol 9. Dâpa' ka ka'dinto buru ongghâ 9.30. Nèka ghulâ ghi' pinda'a ka Ajung, pas èberri'na kol bârâmpa Ajung. Ambu neng-neng. To the point, mangkèn nèka acara haflatul imtihan di Lembaga Pendidikan Nurul Huda. Bilâ ampon berkaitan sareng haflatul imtihan, ka'dinto pastè berkaitan sareng pendidikan. Bâdâ sèttong hokom tidak tertulis, lembaga pendidikan Islam nèng è sa-dhisa ka'dinto pastè mabâdâ haflatul imtihan. Mon can rèng nakonan èkoca' imtihanan. Imtihanan. Bâdâ sè ngoca' hamtiham. Ka'dinto èpabâdâ bân-sabbhân taon. Aponapa haflatul imtihan ka'dinto ma' pas bâdâ? Sampèyan ka dâlem ka'dinto. Ka'dinto jhâ' sakènga kaju, sampèyan nyambi kaju metta. Pakon okèr ka kèyaè. Sampon èokèr-èokèr sesuai pesanan, pas èlaporraghi, nèka hasèlla. Nah, kemudian è haflatul imtihan pas èpatampa'. Kan bâdâ malam-malam lomba, kan? Embiyan nèngghu, dâ' remma ana'na bisa ongghâ ka panggung, ètanya'aghi beberapa mata pelajaran. Semata-mata ustad bân ustadzah ka'dinto kèng terro mapaddhânga. Nèka hasèl okèrna. Kenapa harus diukir? Karena barang kaulâ bân sampèyan nèka malè onèng, ana' sè buru lahir nèka barang polosan. Dâ' napana sakalè. Nèka sè ngokèra ka'dinto adalah lingkungan. Maka lingkungan paling dahsyat adalah lingkungan keluarga. Kemudian bilamana di keluarga ka'dinto para rabu sudah tidak mampu untuk mendidik, karena mungkin faktor kesibukan, maka èaterraghi kepada pendidik. Nah, ka'dinto pas èajhârin. Èajhârin dhâsar-dhâsar èlmo aghâma. Kapan akan paripurna èlmo ka'dinto? Tidak akan pernah selesai-selesai. Mengapa? Karena èlmo ka'dinto cerrè'. Cerrè' èlmo nèka. Al-ilmu, èlmo, dhinèng èlmo, syai'un yu'tika ba'dahu idza a'taitahu kullaka. Ilmu itu adalah sesuatu, dia akan memberikan separuh kepada dirimu kalau dirimu memberikan seluruh hidupmu untuk dia. Embiyan kabbhi nèka, odi' nèka, èkabbhiyaghi nyarè èlmo. La ta' ambu sakalè. Èlmo ghun aberri' saparo. Apa polè pas nakal, ya ta' èberri' sakalè. Orèng lambâ' nèka, orèng pajhât la odi'na kaangghuy èlmo. Orèng dhimèn-dhimèn, ulama-ulama dhimèn odi'na kaangghuy èlmo. Ka'dinto ta' pas menguasai semuanya. Mengapa? Karena èlmo sè èajhârraghi ka'dinto adalah èlmona Allah. Kan la bâdâ nèng dâlem Al-Qur'an, jhâ' sakèng aèng tasè' panèka èpadhâddhi mangsèna. Ju-kaju ka'dinto èpadhâddhi pulpèna, maka tidak akan pernah selesai kalimat-kalimat Allah. Sampè' dâlâ tadâ' kabbhi. Ya bilâ dâlâ sè matadâ' aèng tasè', jhâ' aèng tasè' sampè' mangkèn ghi' ta' lemmar. Ma' dhâddhi aèng tasè'. Ma' dhâddhi aèng tasè'. Pola Songay Bâdâdung bâgi ta' marè. Mangkana kaulâ bân sampèyan sè hadir. Napa polè pagghun ajhâr bân-sabbhân haflatul imtihan? Ya èlang. Dhu jhâ' sataon sakalèyan. Sala pas èra-toraèn bânnè èssèna pon pangajiân, locona. San la molè pas ngoca', "Dâ' remma pangajina?" "Ta' lebur." "Arapa?" "Ta' lebur." "Ya arapa?" "Ta' lucu sakalè." Jadi kamangkèn ghulâ mangkèn ini merasakan apa yang disampaikan oleh almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ sudah nyampe sekarang. Saat ini tuntunan sudah dianggap tontonan, tontonan sudah dianggap tuntunan. Betul? Jadi tuntunan sudah dianggap tontonan, tontonan sudah dianggap tuntunan. Dhâddhi pangajiân la èangghep bur-leburan, bur-leburan la èangghep pangajiân. Mangkèn nganèka, mangkèn. Maka dhâbuna Pak Tinggi ghi' buru, "Sènga' jhâ' lè-mèlè kèyaè. Sèra bhâi kèyaè sè ngèssè pangajiân, papagghun possa." Pak, kan Pak Tinggi ghi' buru sè adhâbu. Apa èngghi? Ta' mèlè, Musleh, nganèka pon. Salaènna Musleh, kodhu nganèka kèya. Mon parlo pabânnya'an. Tako' pagghun seppè. Lah, nèka ndak boleh memilih-milih. Karena apa? Sumbernya sama. Padâ di Al-Qur'an, hadis padâ. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan jangan pernah pila-pilih. Nèka, ya, mon èlè-pèlè kan berarti kan nèng kubur leburna. Berarti mon nèng kubur leburna kan berarti itu bukan tuntunan, tapi ternyata tontonan. Sampèyan makè asakola jhâ' sè angghep jhâ' nèka kèya. Mangkèn è sekolahan rata-rata begitu sudah. Asakola dissa bhâi, è dissa bâdâ anona. Mondhuk dissa bhâi, aro bâdâ anona. Kan begitu. Jangan begitu. Jangan begitu. Maka kaulâ bân sampèyan jangan pernah mengajarkan sè ta' ghâghus ka na' poto. Karena dhâggi' perrèna ka kaulâ juga bân sampèyan. Ta' kèra buru ka pasèra, bhunten. Mon ana' nèka jhubâ', ta' kèra tatangghâ sè todus, abâ' sè todus. Mon ana' nèka mapan sè ro'om ta' kèra tatangghâ, abâ' sè ro'om. Betul? Karena ana' nèka jâng-bâjângnga ghulâ bân sampèyan, maka dâri ka'dinto hati-hati kalau dalam urusan ana'. Pènta, mangkana rata-rata ulama-ulama dhimèn ka'dinto bâdâ rabu, mènabi lastarè solat, bâdâ sè èbâca tello' ayat ta' bu-ambu, bâdâ tello' ayat èbâca. Bân ayat ka'dinto èulangè tello' kalè. Pertama, "Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah, innaka sami'ud du'a." Nomor dua, "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin." Sè nomer tello', "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Nèka tello' nèka, èolangè tello' kalè, bân marèn bhâjâng. Mon orèng-orèng dhimèn. Nèka maksodda dâ' remma, malè andi' na' poto sè bhâghus. Sè partama, minta dzurriyyatan thayyibah, na' poto sè bhâghus. Sè nomer dua, "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin," jangan tinggalkan kami sendiri. Ta' langkong nyo'on sapora. Bâdâ sè memahami du'a nèka ca'èpon khusus jomblo. Mon la ngabi' tello'. Yâ, mon la ngabi' tello', jhâ' ghi' la ngoca' jomblo, mon la lesso. Wes, nèka ca'èpon ayat nèka mon nèka du'a kaangghuy jomblo ca'èpon andi' jhudhu. Kèng bâdâ memahami bahwa bâdâ jomblo. Apa? Nèka orèng, rèng seppo sè ngarep, "Ya Allah, jhâ' dina'aghi kadhibi' abdhina, jhâ' dina'aghi kadhibi' abdhina." Bâdâ kèng ta' andi' ana', jhân. Kèng terro andi' ana' èkowa. Bâdâ sè ayat sè nèka, jhân. Bâdâ sè ayat nèka, ayat nèka sè èkamaksod, "Jhâ' dina'aghi kadhibi'." Itu maksod dâ' remma. Makè la bânnya' ana'na, kadhâng rèng towa nèka andi' kadhibi'. Karena apa? Andi' ana' dâ' sapèlakka, andi' ana' dâ' sè enga' ka rèng towana. Jadi, makè la bânnya' ana'na, hakèkatta padâ bân odi' bi' kadhibi'. Jadi minta ka Allah, "Ya Allah, jangan tinggalkan saya sendirian." Maksodda dâ' remma? Abdhina mon andi' ana' pa'-empa', kodhu pa-aromasa, situasinya padâ bân andi' ana' pa'-empa', manto pa'-empa'. Artèna napa? Semua peduli ka abdhina. Kan empèyan la onèng, mon rèng towa panèka sadhâjâ, bânnè rata-rata, sadhâjâ, napa sè èkaandi' èbâghi ana'? Èngghi kan? Napa sè andi' èbâghi ana'? Èbâghiyâ, èbâghiyâ, èbâghiyâ. Bahkan dhâng-kadhâng, bahkan dhâng-kadhâng, bâ'-abâ'ân nèka ta' ngangghuy hukum waris, bhunten. Dhiyâ bâ'-abâ'ân nè mon andi', mon ghi' odi' pas ngoca', "Arèya andi' ana' sè partama, arèya andi' ana' sè kaduwâ', andi'," sè nèka. Bânnè hukum waris sè bâdâ. Dâri sakèng abâ', mèlè nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, malè padâ mèlo. Kan begitu, kan? Tapi mohon maaf, saudara-saudari, para bapak dan para bunda, dhâng-kadhâng abâ' nèka la ampon sapanèka. Feedback-nya ka'dinto ternyata dâri ana' ka rèng towa tidak sama kadhâng. Sè dâri eppa' bân embu' èkabbhiyâghi ka ana', dâri ana' ka eppa' ka bân embu', dung ret-serretan dâ' sè aberri'. Itu dari apa? Satu, kadang memang sifat na'-kana' nga' ghânèka, karena memang dari awal tidak begitu dididik. Yang kedua, bâdâ ana' dâteng sè lang-ngalangè ana' sè asli untuk bhâghus ka rèng seppona. Sèra, gara-gara manto. Bâdâ? Bânnya' ghânèka. Bânnya' ta' bânnya'? Sakalangkong. Oh, wa jâwâb embu' ngèng ta' pèlak. Arè ma' padâ curhat rèya. Sè mattowa curhat, sè manto curhat. Bâri' ajhâng atokar rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya begitu. Sè tello', sè ayat yang terakhir ka'dinto sè èpènta, nyo'ona, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun واجعلنا للمتقين إماما. Berikanlah kepada kami, untuk kami, من أزواجنا, dari pasangan-pasangan kami. Sè koca' pasangan, mon binè' berarti lakèna, mon lakè' berarti binèna. وذرياتنا, dan keturunan-keturunan kami, قرة أعين, sedap dipandang mata. Ente' ghâllu. Sedap dipandang mata nèka polana, nya' kabânnya'an katèngkana orèng nèka mon èabâs, blennyet di hadapan mata. Èabâs ro tèngkana mablennyet kabâ. Hah? Bhender? Bâdâ tadâ'? Bosaghi ro. Lesso. واجعلنا للمتقين إماما, dan jadikan kami bagi orang-orang yang takut kepada Allah imama, pemimpin. Bânnè ghun dhâddhi orèng tako' ka Allah, tapè pemimpin orèng-orèng sè tako' ka Allah. Dahsyat nèka parnyo'onan. Makanya sampèyan jangan pernah tinggalkan ayat ini. Mon la ta' tao, ghulâ sè maca ta' tao, Kè. Èngghi sampèyan tao. Ghi' bhuru ghânèka ghulâ ta' apal ten. Jhâ' ghulâ lambâ' ta' èpasakola, Kè, èpakabin, Kè. Ghulâ ta' èpangajhi, lè, lambâ' ghulâ ghendheng. Dâ' remma nèka carana? Empèyan andi' bahasa, bahasana empèyan. Empèyan rèng Jember, empèyan rèng Kemuning Sari Lor. Ka empèyan sè èangghuy ghâni napa? Napa bhâsa Jhâbâ la bhâsa Jhâbâ, bhâsa Arab la bhâsa Arab, bhâsa Madhurâ la bhâsa Madhurâ. Pemilik bahasa itu Allah. Bahasa apa saja. Jangankan bahasa, apa yang ada dalam hati kita, Allah paham. Coba, empèyan mon tahlilan, coba baca. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. Coba. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. لله ما في السماوات وما في الأرض. Ghâdhuwânna Allah. Apa sè bâdâ è langngè', bâdâ è bhumè, ghâdhuwânna Allah kabbhi. وإن تبدوا ما في أنفسكم. Jika engkau menampakkan apa yang ada dalam dirimu, أو تخفوه, atau kamu menyamarkan, يحاسبكم به الله. Allah pasti menghisab untuk kalian. Sèngala, bâdâ okorra kabbhi, bâdâ hisabba kabbhi, bâdâ parhètonganna kabbhi. Berarti napa sè èpapeddhâng, napa sè ta' èpapeddhâng, bâdâ hisabba kabbhi. Berarti kan Allah cè' onèngnga. Betul? Mangkana ghulâ bân sampèyan ngastètè. Nèng è atè kaènto èssè'èn. Èssè'èn ponapa? Èssè'èn Allah. Maca napa kè sè dâlem atè? Allah, Allah, Allah. La kertekkaghi dâlem atè. Allah, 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 Allah. Mon ka Nabi Muhammad dâ' remma kè, maca shalawat bâdâ dâlem atè. Dhâbuna ulama, bâdâ sè adhâbu shalawat rè kodhu baca. Kodhu baca. Dhâbuna ulama. Bâdâ ulama adhâbu, ta' arapa makè nèng dâlem atè sè èbaca nèng ècolo' bân dâlem atè padâ. Anapa? Dalil sè ghi' bhuru. Tapè lebbi utama, iyâ, lafadhaghi. Tapè empèyan ompamana èkertekkaghi dâlem atè, yâ torè, ta' masalah. Ompamana cè' lessona, colo', bânnè lesso sè abhânta, bânnè lesso sè agosip, bânnè lesso sè online, online, bânnè lesso sè dhâddhi kurir bhânta. Tapè lesso empèyan sè ca'-bâca'an lesso, mon colo' la lesso, can rèng Madhurâ la kèpak, la kaso', atè baca. Bâca'aghi. Anapa? Berarti antara colo' bân atè ka'dinto padâ asambung. Bilâ orèng nga' panèka para rabu, jhâ' sala'aghi mon orèng panèka pas èpadhâddhi orèng sè ampo mustajab du'ana. Kenapa mustajab? Karena berarti dia itu sudah satu frekuensi dengan alam sekitar. Kok bisa? وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Apa yang ada ini semuanya bertasbih kepada Allah, tapi kalian tidak tahu tentang tasbih-tasbih yang mereka lakukan. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله. ولا إله إلا الله. والله أكبر. ولا حول إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله. Sip. Nèka sampèyan berarti satu frekuensi bân sè bâdâ. Angèn nèka aghuli maca tasbih. Kaju nèka èpaghuli bân angèn maca tasbih. Kèlap. Jhândhârân kassa maca tasbih. Mangkana sampèyan mon bâdâ kèlap, pakon maos, "Subhana may yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi." Dhâbuna ulama, orèng sè maca panèka salamet dhâri kèlap. Anapa? Kèlap maca tasbih, orèng maca tasbih. Dhâddhi kan sakanca'an, bestie, ro. Bestie bân kèlap, ro. Bestie bân kèlap. Sampèyan abânta malolo, kèlap maca tasbih, èpacentar sampèyan. Arapa? Ceremmet. Hah? Bhender. Mon sampèyan la ta' tao wirid, dzikir la ta' toman, bhâta orèng malolo. Mon bâdâ orèng alako bhâghus bi' sampèyan èkabâji'i, mon parlo èlang-alangè, mon parlo èfitna èpasanèka. La berarti sampèyan tan-nyètan. Anapa? Berarti sampèyan satu frekuensi bân sètan. Dhâddhi sampèyan makè la maghâbât, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Can sètanna, dâ-padâ. Dârâ, dârâ, dârâ. Bâdâ orèng sètan-nyètan? Bâdâ? Bânnya'. Mangkana mon entar ka kobhurân, dâ' sè kalowar. Padâ sètanna, ro. Ceremmet. Dhu, mon ta' padâ sètan, dhu, jhâ' apacaran nèng è kobhurân. Pas sè katoju'in kobhurân, apacaran. Dhâddhi sètan sè bâdâ è, coba sè bâdâ è bâbâ, ro, din-dâddin, ro. Aro tako' sè kalowar. Anapa? Bâdâ sètan sasara'an polè. Ayo, ayo. Ghulâ mè' sako akajâ' bân, bismillah. Mandhâr, mandhâr ta' sala ghi. Marè tinggi ghi. Ini kan teh, ojhân. Apa jhâ' pas nyala'aghi engko', ko' bânnè tokang sarang. Sapa sè anu jârèya? Ama' terros, Pak Tinggi. Sampèyan dâremma, Pak Tinggi. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Dârâ ambu ojhânna. Mon ta' ambu jhâ' nyala'aghi engko'. Bâdâ sè neggu' ko' ghuna bânto. Wes, lanjut, ghi. Yang kedua, kaulâ bân sampèyan nèka, sè hadir panèka kan berharap. Na' poto sè bhâghus panèka sè bisa maro'om ka kaulâ bân panjhennengngan, maka tantona ta' bisa ka'dinto mènabi tidak dibentuk. Kan memang harus dibentuk. Siapa yang membentuk itu? Andaikan kita ka'dinto, kita ka'dinto tidak profesional membentuk anak dengan dengan cara tertentu sehingga ana' dhâddhi orèng sè bhâghus, maka kita mencari orang-orang yang profesional membentuk akhlak. Sèra? Èngghi ka'dinto orang-orang yang dipercaya oleh kita, para kiai, para ustad. Èngghi? Lah, termasuk lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto. Ampon neng-neng jhâ' la embu' ojhâna. Maghi la bu' musibu' mono lembiyân. Oh, wèla neng-neng. Termasuk adalah lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto. Jadi, sareng kiai dibentuk, kiai dhibi' samangkèn sè osa songkan beliau ka'dinto, atèna pagghun asambhung kaangghuy trè-santrè, mèlè dhâddhi santrè sè molja, santrè sè ongghu-ongghu atèna aèssè Allah, santrè sè ghu'-lagghu' andi' akhlak sè bhâghus. Nah, untuk terlibat langsung maka kiai ka'dinto makon kepada orang-orang yang dipercaya oleh kiai, namanya dewan guru. Paham, ghi? Dewan guru. Sènga' empèyan, mon masalah urusan ka guru di kaberrit, jhâ' bân-soromban sampèyan. Ma' bisa sanèka, ghi? Kan empèyan onèng. Proses belajar mengajar ka'dinto bânnè molaè dâri Nabi Muhammad, Bapak Ibu. Molaè dâri Nabi Adam lambâ' neng è sowarghâ. "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Dâri potongan ayat neng dâlem surah Al-Baqarah ka'dinto wal awwal, ka'dinto anantowaghi proses belajar mengajar itu ada berapa? Satu, harus ada gurunya. Dua, ada muridnya. Tiga, ada tempatnya, yakni lembaga pendidikan. Empat, ada kurikulumnya. "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha" ka'dinto, sè empa' nèka bâdâ. Ayo, siapa gurunya? Allah langsung. Siapa muridnya? Nabi Adam. Di mana sekolahnya? Sowarghâ. Kurikulumnya apa? Al-asma'a kullaha, nama-nama semuanya. Maka, bila mana berhubungan dengan guru, hati-hati. Karena guru pertama pada waktu itu adalah Allah. Maka sè nerrossaghi pas èsebbhut murabbi. Murabbi. Murabbi itu adalah pengatur dan pendidik. Mangkana kaulâ bân sampèyan neng dâlem Al-Qur'an, waktu surat Al-Fatihah pasti koca', "Alhamdulillahi rabbil alamin." Jadi, pendidik yang ngatur. Dhâddhi Allah ka'dinto yang ngatur alam sè bâdâ ka'dinto, sè nata sè bâdâ ka'dinto para rabu. Allah ka'dinto memberikan firasat, adidik dhibi' langsung. È ka'emma ghi Musleh sè adidik dhibi'. Torè mon ta' parcajâ, ta' langkong nyo'on sapora, mon calon Musleh marèn mon kalowar bhârâng ta' patè pantes, tapè nèka pelajaran. Ta' langkong ghi? Tanang nèka bân Allah langsung dididik, adâ' sè ngajhârin. Adâ' sè ngajhâri tanang. Nèng-onèng ngakan. Bâdâ'â orèng Kemuning Sari Lor nalèkana ngakan, pas padâ teppa' ka matana. Sapa jârèya sè ngajhâri? Ta' langkong. Bâdâ polè. Ta' langkong nèka mon ta' patè bhâghus. Kèng maso' akal. Biyan mon ta' langkong, biyan nalèkana marè akabin, makè la padam lampu, tacorok. Sapa ro sè ngajhâri? Bâ iyâ ra. Sè nomer tello', saporan, saporan. Nèka mon bânnè Allah langsung, saporan. Bayi, ma' cè' taonna, arapa ma' bânnè kolè'en sè kèkkè' nè nembu'en? Bâ, ma' pas jârèya ghâllu. Ma' cè' taonna. Bâi kan iyâ, bâi. Bâ, èngghi kan ma' cè' taon. Lah ini masa sampèyan ta' toman mèkkèr nèka? Iyâ, iyâ. Arè sapa sè ngajhâri? Mana bâdâ pelajaran lambâ', "Cong, mon ngakan tanang arèya, jhâ' sampè' anu, ya, jhâ' sampè' ka dâ'enna', arè dâ'enna'." Ndak ada. Insting ini. Insting. Ini siapa yang mengajarkan? Siapa yang memberikan insting? Allah. Diatur oleh Allah semuanya. Diatur. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ndak bisa untuk kita tidak bertuhan kepada Allah, ndak bisa. Karena memang adanya Allah, kehadiran Allah dalam keseharian kita itu tampak. Nah, untuk menimbulkan dan memberikan kesadaran akan kehadiran Allah supaya kita betul-betul bertauhid, maka di situ peran guru untuk mengajarkan. Sebenarnya, di dalam hati itu sudah ada tauhid itu. Kan dulu begini, ghulâ bân sampèyan nèka lambâ' pernah èodi'in, kèng ghulâ bân sampèyan nèka ta' sadar, bân ta' onèng, termasuk ghulâ ta' onèng. Informasi dalam Al-Qur'an, nèka lambâ' nèka ghulâ bân sampèyan pernah èpapolong, ètanya'aghi bân Allah, "Alastu bi rabbikum?" Engko' rè bânnè Pangèranna bâ'na, yâ? Qalu bala syahidna, èngghi bânnè saka'dinto, ya Allah, abdhina nyaksè'èn, ajunan nè Pangèran abdhina. Jadi, kita itu sebenarnya nalèkana lahir sudah paham, sudah yakin, kita sudah bertuhan, namanya Allah. Lah, kaangghuy menyadarkan itu semua, biar dipertajam tauhid kita, maka kemudian diajarkan nèng lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto bân nèng pondhuk-pondhuk pesantren. Ma'lè sajân tajem, sajân tajem, san sajân tajem, sajân tèra', san sajân tèra'. Nonton tèra'an ka'dinto ka kalakowan sè bhâghus, sè ghu'-lagghu' tèra'na bhâkal nonton kaulâ bân ajunan ka sowarghâ. Sehingga èlmo ka'dinto èkoca' cahaya, al-ilmu nurun, cahaya. Wa nurullah la yu'ta li'asin. Dan cahaya Allah itu tidak akan mungkin diberikan kepada orang yang ahli maksiat. Malè ta' lebur ka maksiat, maka diberikanlah lingkungan-lingkungan sè bhâghus. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, ka'dinto para rabu. Mangkana, empèyan sènga', sekali lagi, pottrana empèyan jangan sampai lepas dari lembaga pendidikan. Mon la akabin, ghi' entar ka lembaga pendidikan. Ghulâ sè èkamaksod sè ghi' ta' akabin. Mon la akabin, mayu ka Sabah. Ngarè' mayu. Berlandu. Berlaku. Bâh, kènè' sèrrè binèna. Bhender. Jhâ' la pakanè itu malolo. Ini kaki, ini kaki. Suami yang keren itu bila mana suami yang bisa melindungi dan bisa memberikan belanja. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. الرجال قوامون على النساء. Laki-laki itu pemimpin perempuan. بما فضل الله بعضهم على بعض. Atas kelebihan yang dimiliki mereka atas yang lain. وبما أنفقوا من أموالهم. Dan atas apa yang mereka nafkahkan dari harta mereka. Bâlânjhâi binèna. Wahai para lagi-lagi. Bâlânjhâi. Mon la bâlânjhâ nèka sè èkamaksod, wajib empèyan abâlânjhâi binèna nèka kaangghuy ukuran yang biasa. Dhâddhi, mon nèng Kemuning Sari Lor, è dâlem saarè nèka 25.000 cokop untuk èdhâ'âr, saghâmi'. Iyâ, atanya ka bâ'ân, yu. Makè 2 juta ta' cokop mon atanya ka bâ'ân, yu. Èkèra kan ko' ta' tao. Yâ, mon dâlâ bân rèng-sabhârângnga. Ghi' perawatan. Oh, makè 50 juta ta' cokop. Bhender. Nèka ghulâ ngala' standar, yo, ta' ngala' bâ'ân. Mon empèyan bân kar-mekker. Dhâddhi, iyâ la, iyâ la, 50. Wah, iyâ, mon atoro' napso dimma? Betul? Jhâ' atoro' napso. Marè sè nèka parkara kakè andi' rejekkè lebbi, tambâi. Andi' rejekkè lebbi, tambâi. Dâ' iyâ. Oh. Atoro' adheng sè ghi-soghi rowa, talpos. Apa? Lambâ' sè soghi rowa padâ ta' andi' kèya. Bâlânjhâna padâ ngap-ngapan kèya. Apa mon mangkana kan ghulâ la mator, ta' langkong, ghulâ segghut mator mon jiyâ pangajiyân, orèng nèka mènabi terro dhâddhiyâ sè koca' orèng ontong, nèka syaratna bâdâ empa'. Terro taowa? Nomer sèttong, dhusana èkènga'è malolo. Nomer duwâ', kabhâghusânna pas ta' èkènga'è sakalè. Kabhâghusânna abâ', ro, ta' èkènga'è sakalè. Kèng mon kabhâghusânna orèng, èkènga'è ka abâ'. Kabhâghusânna abâ' ka orèng ta' èkènga'è. Mèlè ta' sombong, ghi? Pon, nèka polè. Nomer tello', mon urusan dhunnya ngabâs ka bâbâ, kèng mon urusan akhèrat bân prestasi ngabâs ka attas. Jhâ' adhângnga mon urusan dhunnya. Ta' kèra marè. Makè la èberri'na bâlânjhâ sabulân 80 juta. Ta' kèra cokop. Mon atoro'an napso. Napso rè tadâ' kennyangnga. Padâ bân tabu', èberri'na bârâmpa bhâi maso'. Sapèrèng? Du pèrèng? Abâ satalam tambo ikun èpatadâ'. Satalam bi' tambo ikun èpatadâ'. Satalam rajâ ro salam ronju nèka dhibi'i kala' ghu'-ghângghu' sabi abhânta. Aghâbây akun nèng YouTube, tambo ikun mukbang, makan besar. Aduh, dâ' iyâ. Jhâ' ta' anyabâ. Ini enak ini, ini, dâ' iyâ. Iyâ, toèro. Ndak talpos, yâ. Dhâddhi, empèyan, bah, ngabâs malolo. Menu masakan è TikTok, menu masakan è TikTok, menu masakan è, empèyan èyatorè mon ngabâs. Kèng mon nèro sambi kor-okor, bâlânjhâna bâdâ apa enjâ'? Mon tadâ' bâlânjhâna, jhâ' ro-nèro sè bâdâ nèng è TikTok. Tompes bântok TikTok kadhi ghi, Bang. Iyâ. Lah, aro cocok kok ghi buru wa anu nyaot wangan meroghi. Cocok rowa. Ghângan palèng kona jârèya. Langkèr dâ' iyâ. Apa jhâ' rèng dâ' sè mabu'? Adâ' dâ' sè mabu'. Apa? Wa, budun perrèng. Rebbhung. Ma' ghi' bâdâ rebbhung. Rebbhung, Bang. Paè kala jelo, yâ. Kala pathè. Abâ' arèya pidato apa menu masakan dâ' kènè'? Sallallahu Muhammad. Ijâ wah binè'an sè nèng yâdâ. Adâ'. Ta' buru kapèndhâng la ontong. Kè' lakèn war-ngalowar. Allah. Coba binè'an lakè'an ta' bisa maso' jâ. Anu, èontallaghi bân binè'. Ras terkuat ongghu. Wes, lanjut. Lè bârâmpa, Lim? Hah? 5 menit apa, bân, Bu? Marèn ambu. Dâgghi' wah èocol polè bego terros. Duh, Kak. Tidak bato'an kok. Sapa orèng kemuni ngelor, ya. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Terros, kaulâ bân sampèyan, di malam ini, nalèkana ampon peddhâng bagaimana hasil ana'en, pas kemudian pas ghi' bâbâdâ haflatul imtihan enga' panèka, maka mangkèn kaulâ bân sampèyan harus meningkatkan tanggung jawab kepada anak. Kan nèko jâ' wali, kan? Mon ta' wali murid, wali santri. Apa wali itu, Pak? Kullu man waliya amron. Orang yang bertanggung jawab terhadap satu perkara. Jadi, al-wali ka'dinto wali murid nèka berarti yang bertanggung jawab terhadap perkara-perkara murid. Nèka berarti bânnè ustad yang bertanggung jawab. Sèra, rèng towana. Mon pas tanggung jawab kabbhi ustad dâ' rèng towana ta' ro'-noro', dâ' remma. Jâ' rèng mon bânnè pondhuk, lebbi lama abhâreng rèng towa katèmbhâng ghuruna. Sakolana ghun satengnga arè. Mon satengnga arè. Mon madrasah diniyah ghun maso' rè-sorèna. 2 jam ghun. Marè sanèka apolong bân eppa'na bân embu'na. Berarti eppa'na bân embu'na sè ngèssè'è ana'na. Sè marè bân arè. Karowa para rabu neng è sakolaan, èajhâri abu-dhâbu sè alos, ajunan, abdhina, padâna, èajhâri nga' nèka. Dâpa' ka roma, ghir-ghighiri, Pak. Mon ghighir dhong-kadhong para rabu, ta' patè tao. Matana jârèya, Cong. Oh, pa'-dâpa'. Ngalla'aghi tomat wana' neng dâjâna, anu, sobung, Bu. Bâdâ, ko'. Payu èloncaè bân bun. Arèya apa? Matana dâmma. Dhâddhi, adâpa'-dâpa' kata mata. Arèya jhâ' ngoca' bettessa dimma, bân. Ongghuna matana dâmma, jârèya dhu jârèng bârângnga' jârèya tanya'aghi. È dimma bâdâ mata ngallè? Iyâ padâ bân rowa, sè. Arè mon pas sampè' terjadi. Èsabâ' dimma tang mowa? Èsabâ' dimma? Iyâ bâkon dinna'. Masa' pas mowa ngallèya ka monteng, dhi? Bhender? Mangkana. Mangkana, embiyan, ghuru. Mon abhâsa, paalo jhâ' sar-kasar, obah langsung èrekam bân ana'na. Mon rekaman top YouTube rèya, bisa dhâggi', bisa lagghu' èlang nèka, capo' virus. Tapè mon rekamma ana' endâ' virus, endâ'. Aro cekka', aro pabhântan, cè' pas cè' padâna, Pa'. Padâ persis, persis. Mon can rèng kona bânnè ghun persis, percis. Cè' percis, Pa'. Percis. Mènabi dhâbuna Kè Hefni Bergajam almarhum, napa dhâbuna Kè Hefni? Sènga', èkowa. Sènga'. Tako' fotokopi, jellasan bân aslina, èkowa. Morèd nèka, ana' nèka kan fotokopina. Fotokopina rèng tako' jellasan bân aslina. Dâ' remma sè maca jellasan bân aslina. Eppan meller, pas mellerran bân eppan. Eppan budhu, pas budhuwân bân eppan. Aro nyamana fotokopi jellasan bân aslina. Kè mon kabhâghusân yâ torèn, eppan alèm, ana'na alèman bân eppan. Yâ. Aghi dhika nyaman na' poto sabik nyaman. Sa, sin, alif, ba, qaf, sabiqun. Arè nyaman na' poto sabik. Dhâddhi rèng ana'na nèka mapanan bân eppan. Mapanan bân embun. Mandhâr sè nèka empèyan. Iyâ. Dâ' remma carana, yâ. Ghulâ ta' langkong, ghulâ ta' langkong nyo'on sapora. Ghulâ andi' ana' tokang pidato kassa'. Ghulâ ta' bangga sakalè. Makè ana'na ghulâ tokang pidato, aa ghulâ. Bâ' bânnè tako' kala. Tako' bânnè. Ghulâ ta' bangga sakalè. Anapa? Karna ana' ghulâ nèka apidato, wajar karna ghulâ tokang pidato. Bhender? Betul. Tapè ghulâ sè kasambu', ka embu' ghulâ. Embu' ghulâ panèka buta huruf. Tidak bisa baca. Ghulâ enga' bhâi lambâ' embu' ghulâ nè sè ajhâr maca tolèsan Indonesia kassa' neng balai desa Jatisari. Ta' tao sakalè. Qur'an, polè Qur'an. Bhâsa Arab ta' tao sakalè. Embu' ghulâ. Tapè ghulâ sè è dhâlem atè ghulâ, ma' bisa embu' ghulâ nèka adidik pas dhâddhi ghulâ nèka. Dhâddhi ghulâ nèka mèkkèr, "Arè rèng towa hebat," rè, can. Dhâddhi rèng towa hebat nèka, can. Artinya apa? Mungkin dari faktor keikhlasan orèng seppo ka'dinto para rabu, keikhlasanna orèng seppo. Sampè' ka'dinto sè ngès-nangès ka Pangèran terro andi'â ana' sè ngartè aghâma, maka èpatekka hajhât bân Allah. Kaulâ ngabâlâ nga' nèka semata-mata ingin memberikan semangat ka sampèyan. Eppa' ghulâ nèka ulu-ulu aèng. Pa' kampong. Neng è Dusun Krajan, Dhisa Jatisari, Kecamatan Janggawan. Lu-ulu aèng. Embu' ghulâ panèka buta huruf. Andi' ana' muslim kan luar biasa. Dhâddhi ghulâ mèkkèr luar biasa embu' ghulâ bân eppa' ghulâ adidik sampè' dhâddhi mangkèn nèka ghulâ dhâddhi pas apidato. Mon ghulâ andi' ana' apidato wajar karena ghulâ pajhât la tokang pidato. Itu maksud saya. Paham ghi, Bu? Dhâddhi, nèka. Dhâddhi, mon embiyan sè bâdâ è bâbâ panèka. Yang katanya orang tidak dianggap lah. Orang biasa-biasa. Terus kemudian pottrana embiyan dhâddhi orèng sè luar biasa, mercusuar, berarti sampèyan adalah manusia yang hebat. Kesuksesan siapa itu? Kesuksesan orang tuanya yang mendidik. Loh, mendidik dâ' remma, ghi' jhâ' rèng ta' tao maca, mendidik dâ' remma. Duwâna bân keikhlasanna ghâruwa. Karena Allah melihat hati, bukan melihat tampang, bukan melihat wajah, bukan melihat fisik, bukan melihat jasad, tapi Allah yang dilihat adalah, oleh Allah adalah hati seseorang. Maka ketulusan itu tidak bisa ditukar dengan uang seberapa pun. Sudah cengeng. Berarti empèyan kan mulai, berarti kan empèyan ghressa pon, ghi? Segitunya, ya. Kan begitu, kan? Oh, mon pottrana kèyaè, Ka', mon pottrana kèyaè, rajina pajhât la bu' nyaè padâ alim, dhi' pottra alim kan anu, kan jhât, ya, wajar. Mon pas pottrana empèyan, pas alim, pas sala hafal Qur'an, pas anu. Nèka kan luar biasa. Amin. Ya, caranya, ya berarti kalau ingin melahirkan sesuatu yang luar biasa, ya jangan sampai kita berusaha dengan yang biasa-biasa. Berarti harus butuh dengan usaha yang luar biasa. Betul? Abiayain ana' sampè' tang-taotang itu kan luar biasa. Bi' orèng mangoca', "Pambu, Bi', ana'na empèyan ghulâ ma' ta' tèghâ, ana'na empèyan pamondhuk nèka biayana bârâmpa, pasakola ana'na empèyan bârâmpa, ambu, Bi', empon, tèghâl empon." Pas empèyan mangoca', "Dinah, ko' makè tang-taotang. Kèng ko' yakin, engko' kèng terro andi' ana' bhâghus. Mon masalah otang, jhâ' engko' sè majâr." Dinah engko' makè ta' kowat mellè kalambhi anyar tellasan. Dinah engko' makè ta' ngakan nyaman. Sè pentèng tang ana' marè asakola bân marè mondhuk kabbhi. Po-ampo sè embu'-embu' nga' nèka biyasana dhâddhi na' potona dhâddhi orèng molja. Ya, jhâ' rèng bi' Allah ta' kèra ètorot, bhunten. Ta' kèra ètorot. Napa polè jhâ' duwâna embu' luar biasa. Mangkana dhâbuna embu' nè ta' nèng cor-taloccor, mandhi sara mon ka ana'. Model serius. Model serius, tella ngarèng topa ap-saap. Cekka, wa. Ngartè, ghi? Nah, mangkana empèyan, sènga', jhâ' ngangghuy usaha sè bisa-biasa, ana'na mellè dhâddhi luar biasa. Angghuy usaha-usaha sè luar biasa. Lem-malem dhâggi'ân kol 2 otabâ satengnga 3. Jâgâ. Jhâ' ghun akemmè malolo. Jâgâ, awudu, solat malem, angka' tanangnga. Empèyan neggu' prinsip nèka èdingngaghi. Apalagi tamen lem matè. Angkat tanganmu, maka Allah akan turun tangan. Angkat tanganmu, maka Allah akan turun tangan. Dhâddhi, mon Allah terro turun tangan, angka' tanang empèyan. Artinya apa? Menengadah ke atas berdoa. Kenapa? Karena orang yang selalu berdoa kepada Allah, itu berarti sebuah simbol dan pengakuan bahwa dirinya lemah, hanya Allah yang Maha Kuat. Sehingga kita minta kekuatan kepada Allah. Cengngeng kabbhi ngarèng sènga' nyarowan. Lebur ghulâ, yo. Mon enga' nèka berarti jhâ' sakèng setrum, ro kan nyetrum. Set. Set, kan sanèka kan? Lah, ketika enga' nèka, nèka berarti kan ceramah itu sebenarnya motivasi kan. Motivasi. Dhâddhi orèng kasè peccot dâ' remma untuk jadi yang lebih baik. Maka ketika empèyan cengngeng nga' nèka, kan kèr-pèkkèr empèyan. Iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ. Iyâ. Kèng rèya mon terros èbâdâi, ya ngèdhâr, ya, Pak. Cengngeng abit lo. Paham, ghi? Mangkana, ghulâ ta' ros-terrossaghi, ya, tako' dâlâ ngèdhâm, ya. Terakhir. Terakhir. Ambu rè, yo. Ma' orèng malolo, èparang-korang. Jhâ' ghi. Nèka polana Sanapa satengnga jam ka Ajung? Èngghi. Pas dâpa' kodhu dâpa' kol 11 nèka. Polana pas dhâggi' kol 11, Pak. Toron kol 12, apa tahajjud dhâggi'an, Pak? Nèser ka sè kassa' kaulâ. 8.30. Baterena tolpes rowa ngara. Jam rosak è bâdâna. 8.30 iku. 10.30, 8.30. Jam mon rosak jhâ' sambi ka pangajiân, Bu. Sè terakhir, mangkèn ra'-para' pasa'an, pon, ghi? Sènga', mon la ra'-para' pasa'an, empèyan molaè kodhu waspada. Waspadana napa, kè? Dung ter-pènterran nyangghâ' rahmatta Allah. Karna è pasa'an panèka adalah bertabur bonus. Door prize, door prize. Ghânèka bânnya' hadiah-hadiah. Iyâ, jhâ' nantè' kulkas dua pintu ta' kèra bâdâ. Ta' kèra bâdâ. Hadiah TV ta' kèra bâdâ, jhâ'. Dâ' remma, kè? Paparèng Allah luar biasa. Maka, sèra orèng sè pènter ka'dinto aghuna'aghi bâkto nèng è bulân Ramadan, berarti ka'dinto adalah orang sukses. Orèng sukses. Pènter, ya. Maka, kaulâ mangkèn ausul ka empèyan. Molaè mangkèn empèyan molaè tor-ngator, apa? Tauzi'ul auqat. Dhâddhi taqsimul auqat. Mangkèn ghi-bâghi bâktona empèyan. Bâktona kan sè ghi-bâghi. Ko' dhâggi'ân, ko' mon pasa'an, dâri kol sarèya ka rèya, arèya sè èkalako, dâri kol rèya, sarèya, ghânèka arèya èkalako. Nèka molaè empèyan. Mempersiapkan diri. Contoh, contoh, Bu, contoh. Èberri' dâ' contoh, ghi. Engko' dhâggi' marè abhuka, engko' tarawiya. Engko' nyarèya tarawiyan sè dhâjâna bhidhâ lekkasan. Iyâ, dâ' remma jhâ' ongghuwâ. Masa' mè' ko' nyarèya dâ' enna' ghâdhi laonna, polana jârèya sampè' jârèya abit. Dhâddhi ko' nyarè sè abit. Mala, duh. Dhuliyân ko' toronna. Dhâddhi, wis, pon. Dhâddhi, nganèka. Engko' dhâggi' mon marè tarawè, engko' rè orèng sè ta' mungkin ro-nèro orèng laèn. Sè bânnya' mon ngatammaghi. Dina, ko' marè tarawè, engko' ngala'a lèma lembâr maca Qur'an. Lèma lembâr. Lèma lembâr nèka berarti, yu, ghâru ollè satengnga juz. Satengnga juz. Karena 10 lembâr satu juz. Qur'an pojok itu. Dhâddhi, lèma lembâr. Marè lèma lembâr, ella la. Kala' kolekka polè. La ros-toros polè, ko' ta' ro'-noro' ajâ. La rojhâk, la rojhâk. Sempol, la sempol. Seblak, la seblak. Kènèng seplak, la seplak. La kakan, la kor-kor ta' ro'-noro'. Marè sanèka empèyan. Jhâ' pas langsung nganga. Mon ghi' kennyang tabu'na. Wis ghâllu, jhâ' la dâ' remma aktivitas ghâllu, ghâllu ra ghâllu. Marè sanèka empèyan dhâggi' kan jâgâ lem-malem. Pokol 2.30 jâgâ. Langsung empèyan niyat ibadah. Apa, ghi, sè èkalako, ghi? Kan atana'. Amessa' niyat ibadah. Niyat amessa', niyat ibadah. Tarawè la marè. Dhâggi' empèyan jâgâi na-kanan. Ayo, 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 sè saora. Saor. Marè saor kan ghi' nantè' sobbhu. Kala' polè Qur'anna. Ngala' empèyan lèma lembâr. Sajuz la. Dhâddhi saarè empèyan sajuz. Ya. Berarti empèyan sabulân ollè sahataman. Tèngghâl empèyan makè la ta' sampè' ghulâ terro nèng è pasa'an ngabi'â 10 hataman. Jhâ' no-ano. Ella, la dina. Ghulâ ngala' standar-standar bhâi empèyan rèng dhisa polana pas bânnya' lako nèng bâ-sabâ. Ghâna pasa bhâi la ontong. Iyâ, jhâ' sè nyana-menana. Bâ' mayu ngako, dhu jhâ' nakè empèyan alandu'ân èkèrèm bân empèyan. Duh, man, duh, mano. Ya, mon akopa' tarèng iyâ, pagghun. Ya, alandu' èkèrèm. Nèka empèyan ghâna pasa la ontong, apa polè pas sampè' andi' samalem sajuz. Luar biasa, ghi? Marè sanèka empèyan tèdung. Jhâ' la tèdungnga, jhâ' la dâ'remma, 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 dâ'remma. Marè bhâjâng sobbhu, ro, yu. Jhâ' la rè-marè adhâggi' la mata arè ollè satombhâk. Sampèyan jhâ' la tèdungnga istirahat sakejjhâ'. Monggo èyatorè. Marè sè nènga, sapowan bâ' napa. Pokok isi dengan yang aktivitas-aktivitas yang baik. Walaupun bukan ibadah mahdhah. Ibadah mahdhah nè sè murni ibadah pas ajhâng-bhâjhâng ghâruwa. Tinggal semua kebaikan empiyan niyati untuk terus begitu, yo. Dhâggi' empiyan persiapan sè aghâbây buka'an, niyatè polè ibadah. Napa polè? Ya, jadi ngakin, napa polè? Empiyan marè dhuhur kadhâng, duh, atana' ghi' abit ghâllu, dhâggi' dâlâ ta' arè, dhâggi' dâlâ cellep, san la cellep ta' èkakan bân na-kana. Paghi' mokka' polè empiyan Qur'an, ngala' lèma lambâr. Pas ya. Apan? Mon èbâlâi nyangkowal. Iyâ marè dhuhur rowa, adâ' sè èkalakowa ompama. Pangala' empiyan lèma lambâr. Marè sè nèka dhâggi' kol 2, satengnga 3 kan empiyan atana'. Marè atana' kan buka'an kan ghi' abit. Pan mè' nèng-onèng empiyan è adâ'na TV, lalesso, anu lalesso. Ternyata empiyan paghi' ngala' Qur'an lèma lambâr polè. Berarti saarè samalem empiyan aèssè 2 juz. Berarti satengnga bulân empiyan hatam. Sanèka. Lah, ta' langkong nyo'on sapora. Ghulâ mator enga' panèka, ternyata ghulâ bân sampèyan nèka è dâlem bulân puasa dan bulan-bulan yang lain lebih banyak in-mainna ketimbang ibadahna. Betul? Ghu'-lagghu' sè èjâgâi sareng Allah. Yaumal ba'tsi, hari kebangkitan, pas èsodorraghi amalla empiyan, pas èssè in-mainan. Aèssè sè ta' ghenna, padahal, padahal, khuliqna lil ibadah, kita dicipta oleh Allah untuk beribadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pas bânnya' in-mainna, padâ remmen panèka. Nah, nèka bi' ghulâ èajhâr sampèyan. Tai-santai, tapè ternyata ollè du hataman. Puh, atellas ongghu ghânèka, Kè. Makè lebbâ ngoca', "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar." Nèka bhunga ongghu. Bhunga napa? Polana sampèyan nèng è dâlem bulân puasa ternyata sukses beribadah. Tapi itu semua kalau tidak ada persiapan sejak bulan Sya'ban, nonsen. Omong kosong. Mangkana, dâri mangkèn pon persiapan. Qur'an sè molaè bung-ambung kala' polè. Baca polè. Tasbih sè molaè cora' la ta' ètemmo potongna ro. Sasar. Mellè pegghâ' kabbhi. Mellè, mellè, mellè tasbih polè. Baca, Pa. Marè sanèka, terus begitu. Latih. Sè mangkèn ka'dinto latihan lem-malem jâgâ. Latihan asolat-solat. Solat napa? Solat-solat sunnah. Polana marèna nèka, Pa, ngejos marèna nèka. 10 salam berarti 20 rakaat marèna nèka. Mellè la ta' dântè' tebbet malolo sampèyan. Abhâjâng tarawih dântè' tebbet yâdâ malolo. Mon ta' tebbet yâdâ, dhâng-kadhâng ollè lèma salaman, pas entar ka jeddhing, pas akemmè abit. Para' tebbet kalowar. Jadi berarti mon aghellâ' padâ pangalaman. Berarti mon padâ pangalaman, makè sè apidato ta' kèra acarèta mon ta' pangalaman. Jhâ' arapa jhâ' rèng jhât ongghuwân ongghu. Ghulâ ta' top-notopna. Arè berarti la dâ-padâ. La dâ-padâ kabbhi, padâ ta' ghenna. Padâ ta' ghenna. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna. Ighfir lana dzunub. Ayo baca artinya. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Allahumma fi Rajaba wa Sya'bana. Rabbana wa ballighna. Ighfir lana dzunub. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan. Sekali lagi. Allahumma fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna. Ighfir lana. Al-Fatihah. Ampon 1 jam, 1 jam, ngghi. Jhâ' pon bâdâ sè ngonè'è, ngghi, dâri Ajung, nggak, mungkin. Sobung. Oh, iyâ, Mas Sobung. Iyâ, kok mangkada dhibi', sè tako'an, kowe. Demikian yang bisa saya sampaikan, Kiai. Nyo'ona pangapora, abdhina langsung nyo'ona èdhi, Kiai. Ponan ka'dinto, lenyeng-renyeng telepon. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa 'afihim wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.